Assalamualaikum, aku punya boneka baru yang lagi nangkring di atas TV. Halo, Pipi, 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 Hey, Pipi, Pipi. Halo, Pipi. hello. Apa yang membuat dia fokus adalah jeng-jeng, ada burung peliharaannya bapak jali. Pipi. Pipi, Pipi. Halo, macam boneka baru ya, anteng baik bocah. Halo, Pipi. Pipi, Hai. Pipi. Seperti budak. Halo, Doraemon, Nobita, Tata. Kok kupingnya gerak-gerak ya? Oh, dia mendengar. Oh, ternyata kupingnya dengar, tapi matanya fokus. Tatap mata saya, tatap, jebret. Oke. Iki mana ora seger. Dikae mas ngene, Bapak. Halo. Halo guys. Lagi apa, Nak? Halo. Ba. Gitu amat ya, bocah. Ini. Halo. Bocil. Bocil. Ih, pura-pura yakin. Lo kok cantik. Dah. Karena dia sedang fokus dengan lah ini Bisa. yang dimaksud. Bisa. Tak kayak babang ya.